Berapa? Utara, nomor punggung 5, Fadel, merubah skor sementara 1-0. Ya, saat ini kita lihat ada technical foul tadi. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.